Siempre me había sentido atraído por la cueva que se encontraba al borde del pueblo, un lugar donde mis amigos y yo solíamos jugar cuando éramos niños. En aquel entonces, era un refugio de aventuras y risas, pero al regresar años después, algo se sentía diferente. La tarde que decidí volver a ese lugar, el sol comenzaba a ocultarse, proyectando sombras alargadas sobre el suelo. Al principio, no le presté atención a la sombra que me seguía, solo era mi reflejo, o eso creía. Pero cuando la sombra empezó a moverse de manera independiente, supe que algo estaba terriblemente mal. Mientras avanzaba por el sendero que conducía a la cueva, las sombras de los árboles parecían cobrar vida propia, como si la naturaleza misma estuviera tratando de advertirme de un peligro inminente. Mis pasos resonaban en el silencio, y el aire se tornaba cada vez más frío y pesado. Al llegar a la entrada de la cueva, un escalofrío recorrió mi espalda al ver que la sombra que proyectaba en el suelo se alargaba y torcía, formando figuras que no correspondían con mis movimientos. La sombra parecía tener su propia voluntad, y una parte de mí sabía que cruzar ese umbral podría significar el fin de todo. Dentro de la cueva, la oscuridad era casi impenetrable, y solo la luz de mi linterna me proporcionaba una visibilidad limitada. Me movía lentamente, intentando no hacer ningún ruido que pudiese despertar lo que fuese que habitaba en las sombras. De repente, mi linterna parpadeó y se apagó, dejándome en completa oscuridad. Fue entonces cuando sentí una presencia a mi lado, un susurro helado que parecía provenir de la sombra misma. «No vuelvas», dijo una voz que no era la mía, y en ese instante, supe que la sombra se había convertido en algo más, algo que no pertenecía a este mundo. El pánico me invadió y corrí hacia la salida, tropezando con las rocas y sintiendo cómo la sombra me seguía de cerca, como si intentara devorarme. Logré salir de la cueva justo cuando la luna llena iluminaba el paisaje, y al mirar atrás, vi cómo la sombra se desvanecía entre las sombras de los árboles, como si nunca hubiera existido. Desde ese día, he evitado la cueva, pero cada vez que el sol se pone, no puedo evitar mirar mi sombra, temiendo que algún día vuelva a encontrarse con la oscuridad que la reclamó.